ngexhaphaza. Ngoku nesidlo senkosi sibalulekile kodwa abantu basisebenzisa kakubi, basihlambela basiniki ixabiso elisifaneleyo. Ya uthi ke ngoku apha ke kaloku ndinithethela le ndawo nje andincomi. Yes, isenzo esenziwa ngumntu sijongene neendlela ezimbini zokwamkeleka ebantwini. Kuphakathi kokuba masinconywe okanye sigxekwe. Xa silungile siyanconywa ukuze aqhubeleke asenze, ukuze nababukeleyo bacinga uba yindlela balandele kuyo. Kodwa ukuba irongo into ayenzayo umntu funeka igxekwe. Uthi ke ngoku lo mntu andincomi, andenzanga kakuhle. Umntu xa egxeka into ke uphendula kanjani ugxekwayo? Uba nendlela aphendula ngayo naye ndithi usuka cekide lo mntu ugxekayo, ungubani wena? Ungenaphi wena? Masiphinde sikhumbule, ngubani ubhala izinto? Ngumpostile uPawulos. Ngumntu owabazisayo kwalapha elikholweni. Yi-elder, indoda enkulu. Kuyintoni uba yi-elder? Kuyintoni uba yindoda enkulu? Kukuba ngumntu ozinikele kwiindlela zikaThixo, wazamkela, wafuna zona, wazazi. Ukwindawo ngoku entle uba makakwazi ukubagxeka abangenzi kakuhle. Kukhona iintlobo ezimbini zabantu. Kukhona abakhohlakele, abakruwele, nabanjani, nabastraight. Kukhona abakhohlakele nabangqoqo. Kuya kuthi umntu xa ngaba egxeka into kuthiwa uyakuthanda ukugxeka, ukukhohlakele. Kunjani umntu okhohlakeleyo? Ngumntu othanda uba mazenziwe ngendlela yakhe izinto. Okay. Uyathanda abanye babe rayithi kodwa akalindelanga ukuba rayithi kuye. Kodwa kukhona umntu okuthiwa ustraight, akhohlakalanga. Akathi mazenziwe ngendlela yakhe izinto. Akalindelanga ingqibelelo kwabanye abantu abengayilindelanga kuye. Le nto ayilindele kwabanye abantu ukwayilindele kuye. Lo mntu ke kuthiwa nguPawulos simvile incwadi ezenzo ukuba ilizwi akalamkeli kuphela xa thetha kakuhle ngaye, lisithi ngaye ungumntu omkhulu makamanyele. Ulimamela namaxesha elimohlwana, size kwincwadi ezenzo sifuna. So ke ukwindawo yokuxela. Xa inzela xa umkhalimeli into erongo uyaphendula athi sugweba. Itshilo neBhayibhile nguYesu uthelela ibhale ebuvu eBhayibhileni. NgokuMathewu chapter 7, ungagwebi ngogweba ngani uzogwetywa ngalo nawe andithi. Uba ulindele le nto bathi nabo bazoyilindela apha kuwe. Ithi ke ngololo sugweba nje utshilo nguYesu ugweba. But akugwebanga uYesu kathi kanjalo aphelanga kwaphela waqhubekela. Wathi ukuba ubona umqadi lomzalwane wakho, qala ususa apha kuwe. Usogqiba ulubone kakuhle ulungisa umzalwane wakho, ususe phakathi lomzalwane wakho. Akavula ngathi bona umqadi usokuthi okay thina yam ngabele. Uyawususa kanjani umqadi eselomzalwane wam ndini wam? Uthi xa ubona umqadi eselomzalwane wakho ikunika uxanduva lokuba mawuhambe uyosebenza ususa apha kuwe. Ukuze uthi xa usosusile kakuhle apha kubo ibingayongxaki lapha kumbizinisi lenza uba ndimbone kanje le uba unje kwayena urongo then umlungisi. Yiyo ke ngoku le nto sesithi lo mshumayeli lo uqale wayisusa apha kuye le miqadi kuqala. Akabagxeki abantu befuna benze intando yakhe, ubagxeka kuba berongo. Uthi ke ngoku ndinithethela le ndawo nje andinencomi. Kutheni ndingancomi? Kuba uhlangana kwenye indawo yakusingisa kokhona kulungileyo, kusingisa kokhona kubi. Uyazi uba injongo ukuhlangana ilungile igqibelela. Kodwa bona bahlangana ngendlela elungileyo kufuneka bakhalinyelwe loo nto, bamoshe ixesha labo abantu. Ababonisa indlela yokuhlangana. Uthi okwa kuhlangana kulungile akusingiseli ngokulungileyo, usingisela kokhona kubi. Uyakwazi ukuhlangana namvelise eziphizipo ezilungileyo. Uthi xa ethetha phambili kochapter 14, xa benina kabazalwane senihlangene elowo ukuthi abe nengoma, omnye abe nemfundiso, omnye abe nelwimi lunye, omnye abe nesityhilelo okanye abe nokuchaza intetho, omnye ke ngoku abe nokuchaza intetho, omnye kwabantu abe nesityhilelo. Uthi zonke izinto zenzelwe ukuba lakheke ibandla. Uthi nazinjongo ukuhlangana. Kodwa uba nina xa nihlangene akwakheki ibandla, andizuyincoma loo nto. Kuba ndiyayazi injongo yokuhlangana uba yintoni, ukuba makwakheke ibandla.
Bake bahlangana abazalwane kwenye indawo ukumkani wakwaSirayeli uJehoshafati nokumkani wakwaSirayeli ngenhla uYehoramu noJehoshafati nokumkani wakwa-Edomu beyolwa noMowabi. Woyika ukumkani wakwaSamari. Wathi uYehova basisa abakumkani wakhe ukuze abanikele uMowabi ababulala. Oluluyiko zangihlale kuphela lakuchaphazela nabanye. Wathi uJehoshafati ekuphenduleni koloyiko wathi masifune umprofeti kaThixo. Kuhlanganelwana makuvuke ilizwi likaThixo. Ukhona na umprofeti kaThixo wathi umkhonzi wokumkani wakwaSirayeli wathi ukhona. Ukumkani ethithanga umkhonzi kaThixo ayiphendulanga kwinkosi. Ngenxa ayimthandi umkhonzi kaThixo. Ayimthandi ukuthetha ilizwi likaThixo. Ithandela ilizwi likaThixo. Kodwa umkhonzi wayo yona uyamazi umuntu othetha ilizwi. Uthi ukhona apho unyana kaShafati Elisha obegalela amanzi esandleni sika-Eliya. Aze athi uJehoshafati ilizwi likaThixo linayo. Ukuba ukhonza nomuntu onalo ilizwi likaThixo, ithi lona uzothiwa nawe unalo ilizwi likaThixo. Kulindeleke loo nto kuwe. Ukuba ugalela amanzi esandleni zomprofeti kaThixo Eliya, kulindeleke nawe ukuba ube nalo ilizwi likaThixo. Kusho uJehoshafati ilizwi likaThixo linayo, masiye kuwe. Base befikile pha kwezana uthi umprofeti ebandi kujongile ukukhangela qha ndihlonipha nje uJehoshafati ukumkani wakaJoji. Itole nami mina nawe hambe yobaprofeti bakanyoko nabakayini. Utheni ethetha kanje uyamazi uba lo muntu akathandi ilizwi likaThixo akaphili right. Khathazekile kunentsika umprofeti ukuhamba lakhe belukulude. But uthi ke ngoku okay bizani umbetho wakhe. Athe samlethu umbetho wakhe bethi into phathanda sayo ngasabaphezulu umprofeti waprofeti wathi uJehova senze nesihlambo sizalimisele because sizagcwalisa amanzi anizobona mvula nina ningazobona moya but sizagcwalisa amanzi ilula loo nto uYehova uzamnikela noMowabi esandleni. Then bakhuthazela abapheki naw bakhekile bani kuthembisa ke yini live ilizwi likaThixo. Kuhlanganyelwe ukuba kuviwe ilizwi likaThixo. Balivile ke ngokwelizwi likaThixo bakhekile ukholo labo luphumile loloyiko belungelo. Uthi kodwa ngabazalwane bethetha kuPawulos mina nikuhlangana lokulungileyo. Uthi kodwa injongo ukuhlangana ukuba zonke izinto zenzeke ukuba lakheke ibani. Qala sitaya loo ndawo ngabazalwane. Uzoqhubeleka ecacisa uba zeziphi izinto zingalakhiwe ibandla abazenza azigxekayo. Kodwa qala baxelele uba nina anihlanganeli uba kwenzeke lokulungileyo. Now siyaqhubeka. Verse 18. Verse 18. Uba kuqala ke nakuhlangana ebandleni ndiyeva ukuba kubakho izahlukahlukwana phakathi kwenu. Ndithi ke kufanele ukuba zikho. Xa nithe nahlangana ndivale ndawo ngani uba kuba khona izahlukahlukano phakathi kwenu. Ndifanele bazile. Uthi ke ngelinye ibanga elise-Efesi neliseFilipi, asihlala eliseFilipi, uthi ngalo ukusukela baseva ngokholo lwenu nabathanda kwentazana siyithanda sivuye. Xa ngaba ndikhumbulani lemithandazo yam ndisuke ndimbulele uThixo ndivuye. Kodwa uthi ngeli ndivale nto ngalo uba phakathi kwenu kuba khona izahlukahlukano. Ngelinye ibanga uthi ndive uthando lwalo ukholo lwalo nokuthanda kwalo abazalwane. Uthi ndiva izahlukahlukano. Kodwa ke babonye indawo eli lizwi livelise iziqhamo ezilukholo nokuthanda abazalwane. Uthi kodwa kweli ukhona izahlukahlukano. Kodwa ke iziqhamo zale ntshumayelo zelizwi lukholo kuThixo nothando lwabazalwane. Ngenxa yethemba eli. Uthi kodwa kwaba ukhona izahlukahlukano. Akuntoni uzahlukahlukana nomthando sinekuhlukileyo ezi. Okay. Uthi ke ndiyakholwa uba zikho. Sikhwele siyiva uba kutheni zikho. Verse 19. Kuba kumele ukuba kubekho nezahlukwane phakathi kwenu ukuze abacikithekileyo babonakale phakathi kwenu. Kumele zibekho nezahlukahlukane ukuze phakathi kwenu babonakale abacikithekileyo. Uthi kweli banda khona ezahlukana. Uthi leli banda alihlanganeli ukwenza okulungileyo.
kodwa uthi kwakweli bantu bakhona nabacikithekileyo njengoba bekhona nabangacikitekanga bakhona abasindisiweyo bakhona abacikithekileyo kweli bantu bakhona bayenza into angabatheki kucacile ibandla lide wonke umntu angabe rayithi kucacile uba ezinto ibandla lizoduma ngazo izimbi azithethi ukuthi kwela bantu akho mntu sisindisiweyo kodwa ibandla livela duma ngezinto zimbi kutheni kucacile ukuthi lo ntangabeshumayela ibandla lisithi guqukanye akathethi ukuthi nalo athi umntu wenza into erathi makabe khondeyo ndinayo sibona apha ngoba kweli banda likhanyelwa kanje lisohlwaya kanje still bakhona abacikithekileyo bakhona abakholekileyo kuThixo kukhona abantu abenza ngendlela kaThixo kweli banda kodwa ibanda lidume ngezahlukahlukana kucace babantu bambalwa abangasindiswanga masingathi bambalwa abantu bangasindiswanga abangacikitekanga izenzo zabo zizo ezaziwayo lidume ngezenzo zabo abantu elibanga ungava napha ngaphandle abantu abangasindiswanga kuthiwa abazalwane bakhe bazenza zonke ezi zinto kuthiwa zenziwe kukude kuthiwe futhi nabashumayeli bathanda imali ngoku umntu ufuna uba ngumshumayeli ufuna uba nemali lidume ibandla ngezinto ezimbi kodwa bakhona abantu abalungileyo ebandleni bakhona abantu abacikithekileyo abenza indlela zikaThixo kodwa ibandleni kuthiwa lidume ngezahlukahlukana uthi ke ndiyazi uba kumele zibekho ezahlukahlukana ukuze kubonakale abacikithekileyo nabangacikitekanga okay uthi ke bethetha uPawulos kwenye indawo kwabasefilipi uthi ndizakuthumelela uTimoti unyana wam endikholisiweyo nguye ozothi yena asozazi iindawo ezingani ndiphinde ndivuye uthi niyakwazi enikuyideya abantu awunokwazi ukusebenzisana nomntu ongacikitekanga lo mntu useziprovile uba ucikitekile nguye ozomthuma uzothika ngoku kutheni nandingathunyanga kukhethe obani bayathanda awukwazi kuye emntwini ongacikitekanga ufika umthuma umfaka kwipileni oyenzayo kaThixo because uzoba yiweyithi kwalapha kuwo umntu ongacikitekanga akakwazi ukusebenza nokucikithekileyo uzoba ngumthwalo kunokucikithekileyo uthi ke ngoku ukhona izahlukahlukana ezahlukahlukana ezidalwa yile abanye bacikitekile abanye abacikitekanga umntu ocikithekileyo akazukwazi ukusebenzisana nongacikitekanga kuba lo ungacikitekanga uzoba ngumsebenzi abe ngumthwalo yena kuqala kunokucikithekileyo uzothi ngoku bakhetha abazalwane basikhetha apha abameli babo kutheni abakwazi ukusebenzisana nabangacikitekanga bazothi bethetha into ebhadile eliziko lukaThixo lo mntu abephakamisa yena ezinokuthethwe ngayo babathi umntu ujonge undivuke kahle ungangxamanga ndakuye kakuhle kunathethwe ngaye usuku ezintweni ezibalulekileyo so izahlukana zenziwa le uba omnye umntu ufuna yena omnye ufuna uThixo if omnye ufuna yena omnye ufuna uThixo abazawusebenzisana kuzobakhona izahlukahlukana even nalo acikithekileyo ngaluthando lukaThixo akazukwazi ukumenza lo abengakuye uzobona lo mntu akafundele ndifunayo ukhona izahlukahlukana akumelanga zibe khona abontando kaThixo intando kaThixo siyayibona kwincwadi kaYohane chapter 17 uthi bawo ndithandazela ukuba aba babengcwele ndithandazela ukuba babe banye kuba nathi sibanye ukuze ihlabathi lazi uba ndithumile kucacile uba uvangele ukuba ibandla limanyane iza kwenzela intando kaThixo ukuba ibandla lazi ihlabathi lazi ukuba uYesu uthunywe nguThixo because uthi ubomi bungaphakade bubo ukuba simazi enguThixo kuphela kwakho inyaniso simazi noYesu Kristu enguthunywe nguThixo uthi ke ngokuba bathi babanye ababanye ihlabathi lizokwazi ukuba wena bawu-1 lolo navala leyona ntshumayelo izokudluliswana ibandla ehlabathini xa lilinye lebanye abantu kodwa ke injongo kaThixo uba balibanye bake bahlangana nabazalwane e-Antiyokhi kuthatha 11 kwezenzo apho umprofethi uAgabo wasukuma wathetha ngomoya engcwele esithi kuza indlala eziwakhulu lonke limiweyo ethetha umoya kaThixo yabiza wathetha ilizwi kaThixo laze ibandla lamanyana lathi okay onayo izonikela ukuze kuncede abazalwane abaseJerusalem because kuba ngabo abazokubetheka kule ndaba nawo bakekile ibandla lihlangene kwaprofethi kwathethwa ilizwi kaThixo lakheka ibandla lamanyana kwacingelwa ababethekileyo ngendlela ezozo
yawo kodwa uba umuntu ufuna ukwakha ecikide angafuni into zikathini uzobakholisa nje kodwa abazali baye babe banye abaphuka bafuna intando kathini intando kathini uba bonke basinza funeka uyazinyaniswa uthanda abantu basikeleleke ngezinto zonke akathanda kube khona abanjani abahlwembuzekileyo nababethekekileyo zonke izinto zisuka kuthixo aba basikelelayo ubasikelela ukuze babe yintsikelelo nabo abanye abantu so xa kuhlangene kuhlanganelwe loo nto ukuze ostronga abone kuwiki athi ngenxa yokubona uba buwiki bukulo abone ubustrongo bukuye bunganceda ubuwiki bukulo kuba uthixo wethu sisiza nje apha uyazazi izidingo zethu uyakwazi ukusola ukuthi athi yena uyakubenzelela ukusola ukuthi ngokuphila usuku lakho lokukristu but lonke lokuzoyenza isebenzisa umntu uzosikelela umntu ukuze lo mntu abe yisikelelo komnye kodwa uba bahlangana abantu bekho umzalukwane phakathi kwabo omnye umntu engafuni intando kathini bazothi abahlupheka abaphinde basahlupheka obekwazi ukunceda phina angancedanga nakwintando kathixo leyo kufuneka kube khona ubunye phakathi kwabo uthi ke kwabaseGalatia chapter 5 phambi verse 19 izalukwane imisebenzi yenyama siyayazi yona imisebenzi yenyama eyiyo abanye phakathi kwayo izahlukana ngokungabantu benyama wabo akuzuba khona ubunye phakathi komntu ohamba ngomoya nomntu ohamba ngenyama kuba umoya ukhanuka ngokuchaseneyo nenyama umntu onomoya ukhanuka izinto ezizikathini kanti owenyama yena akakwazi ukumthobela uthini akakwazi ukuthaba yena uthini owenyama uthi ke ngoku zikolo ezahlukana ukuze kubonakala abantu abaculidekileyo abangabethando kathini phakathi kwethu but abantwana bathixo bekwenza hlukana phakathi kwethu funa sibe banye kuba yena noyesu ukuze ihlabathi lazi uba uyesu wathunywa nguthixo okay kuqhubeleka verse 20 celikweni ngoko nithe nahlangana ndawonye asikuko ukuba nidle isidlo senkosi amen uthi nina xa nithe nahlangana ndawonye nini anihlanganeli ukuba nidle isidlo senkosi anizelanga nesidlo senkosi nina nizele ezinye izinto kanjani nihlanganele ukudla ezinye izinto nihlanganelanga ukudla izinto aninamdla noba nomdla kuso vele abazali ukubona ukuba kuhlanganwe ukumazi umntu akanamdleni nesitwa mthini unedameka yaziyo bake ndabuza abanye bazamlinda ngathi ima uyeva umhlobo lomntu oluvayo ngathi ungasiphendule lubuza asibanike izinto ndawo ngathi uyeva umhlobo oluvayo lomntu umntu hayi ndiyeva athi kumntu uyaxhomeka kangaka kumele uphendule le mbuzo uba uyeva nawe ungathi uyaxhomeka because le nto uthi baxhomeka akulungile uyeva na ingawulo lahlobo lam luthi xa kuthethwa ube wemfile into ozoyithetha sodwa lam ukuthetha okay kolona hlobo lam uthi xa kuthetha into ozoyithetha emva kwento soyithethile awulindanga kuthetha awucingi into ozoyithetha asodwa ukuthetha lam ucinga into ozoyithetha emva kwento soyithethile uzoyinto sathetha usayifumana nantsi endiyithethe then uthethe yona into sathethayo amvambele sithina uzawuthi abe yinto ithethwa nguwo makwenzeke yona leyinto nguwo uhlangane ndilathelo kanti awufuna ukuva izinto bantwini ufuna ukuva leso uyazi into uzogqiba uthethe yona ukuba ungumntu othanda ilizwi lakho uzokwazi le buhlobo uyazi khayeni kodwa uhlobo lomamelayo uzokwazi nale bukade ungayazi leyaziwa ngomnye umntu ukuyibonela into kuhlangana le ixesha elininzi seke liphele sithetha ezinto bezivele sizazi singabe sithi pause sine sithi okay masimamele into esingayazi sivele kube singayazi le izothethwa nguthixo abo bazalwana abaJehoshafati behlangene befuna ukuvela izwi likaThixo bathe akukho mntu ovela kaThixo nakule ndawo befuna ukuva ilizwi likaThixo abo bazalwana abakuthiwa ngabo xa nihlangene nini anihlanganeli ukuthi isidlo senkosi aninamdla kuso isidlo senkosi xa nihlangene nini anihlanganeli uba nize ingene isidlo senkosi xa nihlangene
ayinamngane ezathethezini asifike siqhubeke. Verse 21. Uma ekudleni kwenu elowo udla okwakhe ukudla uqala adle bengekafiki abanye aze omnye alambe omnye anqile. Nanso xa behlangene abazalwane abahlanganele kudlisidlo senkosi bahlanganele uba omnye adle okwakhe omnye ngoxa sesenzele lento uzolamba ongenako onako uzodla ade anqule. Abantu ngibasebenzisa inkosi kunqaba abazithandi indlela zikaThixo abafikelanga bona basifuna bona bafuna uthini abafuni intando kaThixo bafune yabo intando abantu yabo xa behlangana bahlangane bangakudla sidlo senkosi bahlangane ukudla zabo izidlo apha enkonzweni. Yes apha uhlangane bazadle ezi sakisini uhlambile lo mntu waphunga wazapha enkonzweni but azange uzove ethethwa apha uzothetha le anayo asogqiba ukuyithetha ame pha uqinile bathethe nabanye akabafana bathini. Uzibone nini nasikholele. Verse 22. Kanene aninazindlu nazo ukudlela nokusela okanye nidela ibandla likaThixo na nibadalisa nje abangenakho. Okay. Kuba ekudleni kwenu elowo udla okwakhe ukudla uqale adle bengekafiki abanye aze omnye alambe omnye anqule. Akucingelwanga kweli bantu omnye umntu akanamdla ezintweni ezenzayo komnye uthi bethetha kwabo bazalwane uthi andinamntu unomphefumlo ofana nowam ozothi ayikhathalele imicimbi yenu ngokweyinene. Ndinotemntu wedwa uthi lonke bakhathalele ezezabo izinto. Akukho mntu ukhathalele umzalwane wakhe nommelwane wakhe umntu ukhathalele ezakhe ufuna yena akafuna omnye umntu. Akanamntu izinto ezenzayo komnye umntu. Umntu udla okwakhe omnye alamba omnye anqule. Eba walamba omnye akamkhathalelanga ezilonge zozomnqila yena xa ugqibile. Akho mntu nomdlalo ezizomnqila uthi le bethetha kula mncwadi athi yena umntu makacinyele nakwezi zabanye abantu izinto angacinyeli kwezi zakhe zodwa izinto. Uba besinokuhlangana apho into yonke afune okwakhe ibizokwenjani yonke loo nto. Uthi kule case kuyadliwa nokudliwa komnye alamba omnye anqile. Masithi ngoku sihlangana apho kungadliwayo khona umntu esifuna yena azi uba ndizoba impresa ngolwazi nalazo amaphambambili ayigaleleyo into abayifunda apha kwabo bantu agqiba ngohlala phantsi bathethe ezabo izinto namdla kuzo. Ukuyivele ukuba umuntu apha ngaphambili athethe ukuthi into ehleli phantsi umamele uthina bekungekho mntu nakule ndawo asuka kuyo ima usuke ayilenda apho bengeyedwa bengekho bazalwane. Kuyacaca uba lo mntu befuna umntu ozommamela qha athethe kuyo athethe ingxaki yakhe wangamfumani. Na uze ebandleni ngokwenkonzweni xa sihle naba ndibafumene abana-choice bazondimamela asigalele imini into yakhe ayithethe kuba ngasisipilo esi. Laa mntu uthi ndi-athendeni uthi kutheni bengandiboni nje bandiyeyela ubuze uba bengekho mntu nakula ndawo bekuyo bengekho mntu zommamela nalaa mntu bonke bakhathaleze zabo izinto abamboni eyela apha phakathi kwabo ababoni uzobavanyela ngeprofethi baprofetha abantu uprofetha kanjani ungenantliziyo kathini intliziyo kathi ndithanda aba bantu zonke izinto mazenziwe eluthandweni. Ndingana ubonke uprofethi ndingenakuthanda andiyintwanga. Uthi kuzokutyhila kanjani isikithi zakhe ngaba bantu uba ubathanda. Uzoprofetha aba bantu ngabaziyo noba baswele ntoni babethwa yintoni.
kukhona umprofeti kulapho lento asuka kwenye but ulapha ngokuya ukuthi hayi bafumene ngabazona abanachoice abanye abalapha ezweni izoyithetha ukuthi engafanele ngithetha apha kodwa le ndawo akukho umuntu bezokumamela kulaa ndawo asuka kuyo wonke umuntu ufuna ezakhe izinto akafuni ezomuntu akafuni ezikaKrestu ngazi zidume kwabantu kaloku ezikaKrestu izinto zenzaba abantu uthi owamkela omncinci njengalo mntwana egameni lami wamkela mina soba wamkele laa mntu lo anesasilinde wamkele yena Yesu. So abantu abanamdla kwezi zikaKrestu izinto abanamdla kwesesizwe senkosi bahlangene icawe bayishintshe bayenza into yokuzobhosta nokubhreka ngezinto abanazo nokuqhayisa ngezinto abanazo uthi akhalime kwenye indawo esithi mababe modest omamela abantu bangayo uthi mabandileke uqaphele uba imihlangano lokuba i-fashion show apho umuntu azobonakalisa khona ijewelry zakhe izinto zakhe ezikhazulayo neelokhu zakhe ezinto kakhulu uthi no sunxiba ngendlela ebizela abantu kuwe iba modest ngendlela ebalayo because yangokuba imoshakele ngoku bazodana bangenayo imali yokuthenga ezaa lokhu zabahlobo nezabhatyi zolahlobo mfundisi so uthi abantu abanamdla kwezi zikaKrestu izinto abanamdla esizweni esi senkosi abanamdla kwezi zikaKrestu izinto kodwa uThixo unje uthi ucweyo lwakhe lokwabamoyikayo ungatyhilela kwanomnqophiso wakhe umuntu ongamkhathalelanga uthi angamtyhilela kanjani uthi izinto zakhe uthi awuthembekanga kwezi zinto wena ubani uzokuthemba ngezinto ezinkulu uthi uzokuthemba ngezinto eziyimfihlo zakhe that is i-confidence yakhe ucweyo lakhe uthi uconfide ababamoyikayo ucweyo lakhe that is bahlele izinto zakhe ezimpilo aba bamoyikayo uyazi baleke bahlelise ngazo okanye bazisebenzise baxhaphaza abantu ngazo bathi hayi ngumprofeti zofaka imali yekayenze loo nto kufuneka akalele umntu abathanda abantu abenothando lukaThixo uThixo azamtyhile nezinto zabangoku uyazi uba ubeke wazazi uzokwenza into ongazo abancene kodwa bakabakhathela uzobazisa kanjani uzomtyhilela kanjani Thixo lomntu ezinto yasikali bezumprofeti umprofeti kaThixo uzoba nentliziyo kaThixo ezinto zimenza bebuhlungu Thixo zomenza buhlungu naye umprofeti ezinto ziluvuyo kuThixo zizaba luvuyo nakulo mntu akhale nje uJeremiya le nto nguyiva uThixo uvona uJeremiya umprofeti kodwa lo mntu bayini sifunayo intanye sifuna mna ufuna kuThixo ngam namhlanje ngokubanga ndibala kube ngave into le okwenziwa nzima kha yabona akanamdla kwezathi nomdla akuye akanamdla nakwesesizwe senkosi kudla kwakhe lo uzifuna yena uzothi alenze nesilungu athi ngifuna imoto ngifuna umuzi ngifuna nento nabantwana abaphileyo nayo yonke amen amen ngelo lendithethileyo uthi ekwezele kwethethayo wathetha uThixo wathetha kodwa mangathi na amen wathetha uThixo waze wathi umprofeti amen into lethi ngithe uthandaza lo mntu into nayontando kaThixo kodwa kathi amen le nayontando kaThixo kanjani xa uthandaza intando kaThixo then ityhileka apha kuba yintando kaThixo then ube nephisa okutama yenzeke amen ngoba intando kaThixo lelo akanamdla kwezi zikaThixo lo mntu unomdla kwezi zakhe ufuna yena acingelanga le nto uthi khona nto wacingelanga phakathi kwabantu uthi ke ngoku kanene aninazinduna zokudlela nokusela bathanda yonke le nto bezoyenza izindlu zabo bazoyenza endlini kaThixo bazodlela izinto zabo apha endlini kaThixo mhlawumbi badle ezindlini zabo abantu bazodlela apha endlini kaThixo ukuze kudane abantu abangenazinto ukuze banjani bathi beyilambile abantu abangenazinto yena jile elindile umntu uyenzela ngokukhathazele umntu udela indlu kaThixo lo mntu okay kukhona izinto sithi zibona zi-cells ndithi ke make zisekile like circles xa ngaba kuzosuka kwenzeke into kulo mhlangano kulapho sihlangene khona sonke sithi hayi mani
bekungekho umndeni wam lendawo asuka bekungekho mzalwane belethi umzalwane umzalwa hayiboni ingadlala ukuba isombululo nango sesikaze suppose siyententweni siyovangela kuve kuthe kubiza amandlela kuve kuze umuntu ungafika lile umuntu okanye vathi zokuguquka abetenteni mayela abantu ententeni abasindisiweyo bangu-like 5%. 95% awusinza ukuzova ilizwi likathina abantu abangasindiswanga yintoni kanti le basihlakisha kanjani into basindisiweyo kanti andisazi udela ilizwi likathixo ngolo uhlazekile kwezintlanga uthixo ngenxa yaba bantu bekungekho senzi napho basuka khona bekungekho bazalwane na abazobona lo uba uyasindeka lo mntu ukuze bamncede na uzolila apha ngokuthi okay abazalwane basancedani nabo bayahlulakala zizosifakela into eninzi aninazinto zosela nezokudlela aninaziseli napho nihlanga napho nizo zonke izinto zilungisa kuzoguquka umuntu apha ententeni apha eholweni enkulu apha eholweni enkulu usililele umuntu nongasindiswanga nokuba ngolihla ngothe weva nxa uzukole othe weva uzuko legama lakho weza kuleni ethi akuzise kuleni mvele usendaweni yakho engcwele umphilise umphelele usubeyicela umxolele so kule ndlu le silimele nomuntu ongasindiswanga noba ngoluphi uhlanga nonke into osindisiweyo kuphela ozoyivalela ukuthi kanti okanye ndiyasaza sifanele ndadlula kuzo nayo yonke loo nto uze into ongayaziyo yonke loo nto ngoku xa ngabe uzothetha le nto le uzova bekungekho sele emajola lento loo nto azoguquka bengekho sele esithenjini yima bekungahlanganwa ngabazalwane eMandela okanye yona nkonzo yilaa nkonzo yi-3 days once in a month mhlawumbe omkhulu yinkonzo enkulu yimvunkulu something enkulu kodwa imana alinazinto zokudlela zokuselela kutheni izizwe ningazilungiseli kwezazini ziqele nithi xa senifike apha nifike nerayithi kutheni ntoni zokudelela indlu kathixo nizohlaza kutheni bezokudana abantu abazile kuni okanye nidela indlu ibandla likathixo na nibadanisa nje abangenanto abantu abangasinziweyo nabo badanile ukukhuthaza umshumayeli osengumshumayeli these days into enenzeka kumshumayeli le nto esimsini umzalwane wabo wayenongumzana kwenye ibandla elindeba mhlawumbi ngathetha izwi kathixo enganceda because isithukutheze entliziyweni yendoda siyenza igobe i-stress ne-depression nento ayidinga nto angafumani isombululo sayo ephaa entliziyweni yakho ayibeki uba sentliziyweni yakho imgobisa kwalapha emzimbeni iyamgobisa kwalapha emzimbeni isithukutheze entliziyweni yendoda siyenza igobe kodwa ilizwe elilungileyo liyenza intliziyo yakho ivule ize intliziyo evuyileyo ilungise ithathise 200 imizimba njalo ilizwe elilungileyo ilizwi elilungileyo liyayivuyisa intliziyo ize intliziyo evuyileyo ilungise ithathise uthi kwenye version it does good like a medicine so iyaphilisa intliziyo evuyileyo ngoku uhlanganele uba mawuve ilizwi likathixo ilizwi elilungileyo kuba ilizwi likathixo lilungile ukuze uvuye usogqiba uphile so nam ndiye kuloo ndawo ngekufike abantu besenza ezinto andizingadala so nalo mshumayeli waya kuloo ndawo nxa ifika phaa ufuna ukuva akuthetha kusekuthiwa kwathiwa umntu onayo imondo makaza phambili wathi wagalela imali kwathi ongenayo makazi oyifunayo makazi otshatileyo makazi ongafuni ukutshata makazi yagalela imali yagalela kuthilelo zozinto wasayibhaleni ngoba agqiba buza kwabanye ababemqhubile uba makuyi wathi iyenza kanjitapha sozalibelise ecaweni udanile laa xesha icawini nje kanti sozalibelise ecaweni udanile ongenanto osweleyo akafumananga nto kuba banomdla kubo kwezabo izinto abanamdla kwezi zikakrestu aba uthi ke ngoku ndithini na ke kuni ndinidumise nakule nto mandinincome kuthiwa kanjani nomalapha uthi mandithini nzapha ensizayo mandinincome kwezinto manditopheke
makungagxekwana makungajajwana makayidla le ndlela ibonakalayo kuyo manje umuntu anisenza le uthi andinidumisi ungubani ungasidumiseli lesikhathi emdumisa nguwe kakade nje okay kuyagwetywa ngokulumbi lwakho lwabanye iyajajwa ngokunaye ngojajwa ajaja ngayo kodwa kuba lo mntu ananzile afuneka adumisa abantu umuntu oyaziyo le ndlela bayifunde apha kuye nguye oyaziyo nguye endaweni yokuba makathini makagxele wonke ke umntu uyakwazi ukuba agxele okanye ancome uyakwazi uba besendaweni yokugxeka ancoma kodwa bangajajeki athobele xa ethe wamkela indlela kathixo uthi bethetha lo mntu waseRoma uthi ndingumntu ophantsi kwegunya nam ndinamasoda phambi kwam aphantsi kwam ndithi kweli maliye liye ndithi kweli amalize lize nantsi kweli kwa makakwazi undithobela amasoda leba nam ndiphantsi kwegunya abathobeli nabathobela igunya eli ndiphantsi kwabo kucacile uba ngumqaphele uba uyesu phantsi kwegunya elithile phantsi kothixo zonke into zomthobela ke kuphantsi kuba uthobela uthixo lowo so nawe ke uba uthi uthobele uthixo uzawuthetha izinto zithobele wabazukwazi ukuziphilisa ezinto zithethayo zibhalwe ezintuzweni zabo kwabalazi iBhayibhile ungazi ukuthi tyhilela lethi ibhalwe kanjani ayithethwandile ibhalwe pha afike ke bayifumane omnye akanayo iBhayibhile akayazi ayikho kwabhayibhile akayifuni uyifuna kodwa uzothetha ezithethayo lelo ayive uba iBhayibhile nakuyamgweba kwayena akazukwazi ukuwuphilisa kodwa umthetho into yakho bezokwazi ukuwuphilisa bezozanga nguwe lo uzenza kanje izinto indlela yakho namndlela yam kodwa umthetha indlela kathixo nezinto kathixo akazukwazi angaqhubeleke philisa ngomlomo kodwa inhliziyo yakhe ingakwazi futhi nawe uyazi lo uba inhliziyo yakhe ingayiphilisa akathethi inyaniso ngenhliziyo yakhe kubalulekile ukuthi entabeni kayehova ingeke aphambukele khona ngothetha inyaniso ngenhliziyo yakhe hayi ngomlomo wakhe inhliziyo yakhe lo mntu losexobele ngomlomo wakho waphilisa le nto ithethayo kodwa inhliziyo yakhe ayithethi yona nawe uxabene naye ke ngoku akava naye akathethisani naye uzothetha samlayo kwamba akabesaana into nani kuyithetha wena umazi nawe inhliziyo yakhe ngengqinana ninditha because le nditha ibhalwe phaa enhliziyweni yakhe umthetho kathixo ubhalwe phaa enhliziyweni yakhe ubhalwe kwencwadi inkolo eBhayibhile kongenabhayibhile phaa enhliziyweni yakhe le nto ithethayo naye confidence yoba inje so xa uthobela ilizwi likathixo abantu othetha kubo nabo bazokuthobela bengathobeli wena bethobela uthixo kuba uthethe lapho ilizwi uthetha elikathixo awufuni kwenza intando yakho ufuna kwenza intando kathixo okay uthi ke andinidumisi kwezi zinto asiqhubekele siyive verse 23 kuba mna ndakwamkela kuyo inkosi oko ndikunikeleyo ngokukunikela kwenu verse 22 ba 23 kuba mna ndakwamkela kuyo inkosi oko ndikunikeleyo ngokukunikela kuyo andizulidumisa ungubani ungakusidumisa kanti udumiswa ngokuthi ndingumntu wamkela into kuyo inkosi akundini yiyo inkosi andithembelanga kum ndithembele kuyo inkosi yiyo eyandinikalela andithi yenzani intando yam nendlela yam le nto lena ndiyamkele kuyo inkosi endithethayo abantu bazokwazi ukuva xa ungahamba laa nkosi bathi nguwe lo ndifuna ibhayibhile ndiyiva ngayo ibhayibhile ayithethi loo nto kodwa xa besaza le nto ithethayo yiyo qha ngabo aba bafuyile uzoyazi loo nto kuba umlomo wabo uyaphila kodwa inhliziyo yabo iyazi uba le nto lena ndiyamkele kuyo inkosi inkosi nayo le nto ithetha kanje kuyenzeka sithathe iBhayibhile sifune ukumandasela ithixo ngokweBhayibhile andithi indlela ukuthi bafuna sebenze ngayo singa-andasele indlela esifuna ngayo singathi uthixo kumnje kuba sithi kumthixo unje sisithixo loo igama lakho uthi ungazenzela uthixo uzimkhonze ngowakho lowo funa lo axatyiswe apha eBhayibhileni uthi ke yena le nto ndithethayo ndinikelayo ndiyamkele kuyo inkosi akuzo nto zam ezi
Imenza ke ngoku abe sendaweni ukwazi uba makagxeke okanye ancone. Akabenzisi intando yakhe, ubenzisa intando kaThixo. Uyifunele kuyo inkosi yelayo nje. Okay, masikhululeke ngula ifunele enkosini. Okokuba inkosi uYesu ngobusuku eyanikelwa ngabo yathabatha isonka yaza yakuba ibulele yasiqhekeza yathi, thabathani nidle, ngumzimba wam lo owaphulelwa nina, oku kwenzeleni ukundikhumbula. Okay, amen. Ngaphambi sikhululeke ndawo. Abo bantu kufumaneka phakathi kwabo izahlukahlukana nje. Kufumaneka nokungabantu bonelela abasweleyo nokubadanisa nokudelela indlu kaThixo. Loo nto ithetha ukuthi ngabo abathilitekanga. Apha ziintlobo zabantu ziloluphohlobo labantu zizidli ezi. Ya zii-consumers ezi. Ngabantu abadlayo abo. Iintlobo zabantu zilithuli. Kukhona abatyalayo, kukhona nabadlayo. Uzothi akho nto batyala nabadlayo, bonke abantu bayadla. So iintlobo zabantu azilithuli because bonke bayadla nje. Akho nto ongadliyo, bonke bayadla. Iintlobo zabantu zilithuli. Kukhona abatyalayo, kukhona nabadlayo. Nam utyalayo nje uyadla, but yena ungotyalayo yena. Kutheni ngotyalayo? Ngento uba uyatyala. Lo udlayo ungodlayo. Kutheni ngodlayo? Ngento uba yena udla kuphela qha yena kule nto ayaziyo le nento ayenzayo. Aba ke ngabantu abadlayo abatyali aba. Bazifuna bona. Bayidla into ide iphele kungabikho nto ingadliwa aba bantu. Kodwa kuthi babalungisela nabatyalayo nabadlali abalungisela ukuthi ilizwi kaThixo lizoba nje nemvula ewele emhlabeni ingawushingani yamisanga intshule imile imbewu otyalayo imile sokodlayo iyalungiselela odlayo nayo. Sifumana phaa kulaa vesi wakho iintlobo zabantu ezithile, abatyalayo nabadlayo. Otyalayo ngulo ayifumanayo into elungileyo athi le nto lena mayingaphindi le nto mayityalwe ukuze iqhubeleke ityiwa le nto. Odlayo yena uthi le nto uzoyidla le nto ayikhathalelanga uba izawuske iphele le nto. Umntu uyangena ke uhlobo lomntu olutyala angene apha evangelini apha elusindisweni athi olu sindiso lulungile, masilutyale, malaziwe kuyo yonke indawo. Le nto ndithi bancede ngayo nam ndifuna abanye abantu bancedakale. Uyamthanda uthini, uzikhathalele izinto zikaThixo lo mntu. Kodwa umntu odlayo yena uze ukuzothatha qha apha athathe yena into enokuthatheka kuthi kungabikho nto ingathathwa loo mntu lowo. Umntu othathayo lo mntu odlayo. Lolu hlobo labantu njalo zii-consumers ngalo badlayo apha. Ngabo abantu bakuncedile abaseGalatiya chapter 5 abathunjekanga abantu bahamba ngenyama ngabantu abadlayo. I-appetite ka ayide yenelisele noba ungadla uyelizama ayide yenelisele. Futhi ke nothi i-appetite one zonke i-appetite zinjalo. Soze uthi ufike kweleliseleni tu kungcono utyala ucela ube ngumntu otyalayo. Awungumntu obhedi nokuthi ngumntu otyalayo nodlayo qha. Two people. So ke ungaziphendula uthini ebantwini abanezahlukayo nabantu benkosi enjengenkosi. Ungazibanceda ukuthini ngaba ngakuthi yekele ukuyenzayo, yekele rongo, ndiqibile senze imuvoni sivela kwenye ayizusebenza. Aba bantu bangabantu abadlayo aba funeka benziwe babe ngabantu abatyalayo. Ungabantu abantu ingaphinde benzele bazophinda because bayiyo umntu wenza le nto ayiyo. Funeka ngwaqala atshintshe angabi lento yabe enye ukuze akwazi ukwenza enye into. Funeka lo mntu atshintshe abe ngumntu otyalayo ukuze atyale angabisawa ngumntu odlayo. Uthi ke ngoku ndiqaphela into nqaba uthi nina namkelanga le nto ndinikele le ndayamkela kuyo inkosi. Ukuba inkosi ngosuku eyanikelwa ngayo yenza le nto yenze into inkosi. Yintoni eyenza uvesi 24 okanye uvesi 23
yathabatha isonka yaza yakuba ibulele yasiqhekeza yathabatha ilindle ngomzimba wami lo owaphulelwa nini oku kwenzeleni ukundikhumbula yadla isonka yaqhekeza isonka abanika athi ngubani uzama kwakha ukholo labo abanakholo yiyo le nto besenze izinto bayona aba bantu utheni besonele into bangaboni into ebenza bangaboni ngenxa abakholwa ukholo luza ngokufa nawe ufuna ubavisa ukuze bakholwe ubele bakholwa bazoba ngamalungisi uzogqiba balungise bangayideli bathini uthi ingxaki selukholweni bakhumbuze bavuselela ngento eyenziwa yinkosi yathatha isonka yaqhekeza yabanika thathakanile nomzimba wami owaphulelwa nini uthetha kubani uPetro noYohane nabanye kuzophuma 12 ngabantu abangamaJuda ebaxela uba lo ngumzimba wamaphulelwa nini bona bebeyazi ngomhlobo langa bengaqali kwenziwa nje bebesazi ukuba bona phaya akukhunjulwa Yesu ukhunjulwa uYehova wakhulula amaSirayeli wawasindisa kuFaro wasisindisa xa ebulala amasibulo kaFaro xa besidla ngalo kwafanele bakhumbule ukuba uYehova wabakhulula uthanda ku-Exodus chapter 12 verse 26 uthi abantwana benu bazobuza uba lintoni na isiko kulo uthi nize baphinde lithi mina ngokubingelela kuYehova ngokuye Yesu ekuthi yenzeleni ukhumbulana naleyo uqalisa nento entsha uthi ngumzimba wami waphulelwa mina abo bantu benza nabenza into benzela abantu bona bayenzela bona into bayenzayo uyabakhumbuza uYesu kena wathi umzimba wakhe uyawunikela uze waphulelwe thina bonke basusa kubo uthi oku kwenzeleni ukundikhumbula funeka kudlule Yesu ukusukela ngoku usazukhumbula ukuba uYehova wabakhulula uba uthi uzokhumbula uYesu ngokusukela xa uYesu sizawubakhumbula lo ndawo sami verse 25 kwangokunjalo yathabatha nayo indebe emva kokuba kudliwe isithi le ndebe ingumnqophiso omtsha osegazini lami ngamaxesha onke elisukuba niyisela oku kwenzeleni ukundikhumbula kwangokunjalo yathabatha nayo indebe emva kokuba kudliwe yenziwa mvaleni into yokuthatha kwakhe kwendebe kwakhulula uSirayeli ndabe zibathwa mawathatha ixhwale emhlambeni enze ipasika ngayo ngoba imiyalelo uba mayidlule kanjani leyo yadlula loo nto leyo emva kwenyanga ezi-3 idlulile loo nto leyo sebekwenye indawo sebekwenye nolwandlulubomi chapter 19 ka-Exodus kwenziwa umnqophiso kwathatha igazi lezilwanyana kuloo case bafefwa ngalo abantu kwathi lilo igazi lomnqophiso awenzayo nani kodwa uthethe into Yesu ngoku uthi le ndebe ke ngoku ligazi lam ngumnqophiso omtsha osegazini lam ubukho umnqophiso obusenziwe hayi into abendisenayo ngegazi lenkomo phakathi koThixo nayo-Isirayeli uthi kodwa ngokusenza omtsha osegazini lam phake kwi-Old Testament kwaprofethwa ngalo mnqophiso kuthiwa kuza imihla apho ndizokwenza umnqophiso omtsha nabantu bamaSirayeli noJuda ungafani nomnqophiso endawenza ngoyihlo ixesha ndibakhupha Egypt abangazange bawuphile nangokundandinguyini kubo uthi lo mnqophiso uzofana nawo uhlukile uthi futhi ngawo mtsha uthilo napha kuJeremiah chapter 31 verse 31 yaphambili yanto uthi mtsha lelo ithi mtsha ithe ukuthi new lelo ithi new ngalo mnqophiso ithethe ukuthi ngawo ubukumkani bamazulu la mnqophiso kaloku ngumnqophiso lona ungubukumkani bamazulu uthi nezinqophiso omtsha ke ngoku usegazini lam lo mnqophiso uyenze loo nto leyo kwakuba kudliwe kuba laa mnqophiso wenziwa ekubeni sebekhululiwe already eseyidlile ipasika yanto kanti baphume Egypt emva kwenyanga ezintathu
uthi ke ngoba bakufike wenze nomnqophiso wathi ngawo usegazini lakhe uthi lo muntu asenokwenza ukwenzeleni ukuthi ukundikhumbula. Asiqhubekele siqhele. Verse 26. Uba ngamaxesha onke elisukuba lisidla eso sono liyisele loo ndilo niyakwazisa ukufa kwenkosi ide ifike. Verse 26. Okay, isiqiniso indawo apha ku-verse 25. Kodwa yathi abatha indebe yathi le ndebe ingumnqophiso omtsha osegazini lam omtsha. Umnqophiso omtsha kuthiwa ngowesibini, kuthiwa ngomtsha. Uthi ke kuncwadi yamaHebhere le nto ithi omtsha ithetha ukuthi lo wokuqala uyaluphana. Somdala ke ngoku ulixele. Lona kuthiwa ngayo ngomtsha. Le nto imtsha ithi ukuthi usebukumkani bukaThixo. Ithi ke ngoku kuwo wonke umntu ozelwe ngumfazi akukho mntu mkhulu kunoEliya. Isogqiba ithi umntu wonke ozelwe bukumkani bukaThixo nomncinci bukumkani bukaThixo ungaphezu koEliya. Kodwa ke umuntu okulomnqophiso akafani nomntu okulomnqophiso wokuqala kuba itshilo ngoJeremiya yathi lo mnqophiso lo ndizomenza umtsha awuzofana nomnqophiso ndawenza noyise. Awuzofana uzoba nento engayo. Umntu ozalwe kulo mnqophiso omtsha mkhulu nakuEliya. uEliya lo kuthiwe ngaye bonke abantu abazalwe ngumfazi akukho mntu ngaphezu koEliya. Umuntu ozalwe kulo mnqophiso mkhulu nakuEliya. Kucace uba lo mnqophiso lo bukumkani bathi ngabukumkani bomhlaba. Xa siyicacisa le nzululo lo icacisa kakhulu kwincwadi yabaseGalatia chapter 4. Uthi aba bantu bayithi uSara noHagari bamele nqophiso omdala. Uthi lo Hagari lo nqophiso omdala usebukhulukeni izalwe labantwana babo ebukhulukeni eJerusalem yangoku. Asedwa bathi lo nqophiso lo uSara lo nqophiso omtsha uJerusalem esezulwini ekhululekileyo. Ukuthi le nqophiso la ayifani le abantu abaphila lo nqophiso bathi izinto ezingafaniyo. Uthi incwadi yabaseHebhere unezithembiso ezingaphezulu kunezazithembiso zala nqophiso kuqala. So nqophiso omtsha lo osegazini likaYesu. Lo nqophiso sikuwo ke sisebukumkani bathi iJerusalem esezulwini ekhululekileyo. Athi kwabaseEfeso ngathi savuswa naYesu Kristu sahlaliswa kwezasezulwini indawo. Into ukuthi sesizulwini already sesingabantu ezulwini. Abantu bathi andingwehlabathi wasezulwini kodwa uzophila njengomuntu wehlabathi. Uphila njengomuntu ophansi kwesibhakabhaka, phansi komoya wesibhakabhaka olawulayo kwabangamthobeli uThixo. Uphila njengomuntu o-influenswa ngulaa moya. Umuntu onenkani okwezisebenzwa ngulaa moya ngokutsho kwencwadi yabaseEfeso chapter 2. Uthi sasihamba ngokwenzinga nakwenkanuko zenyama yethu ngokomoya wesibhakabhaka olawulayo kwabangamthobeli. Kube khona umuntu olawula ngulo moya wasezulwini, umuntu walomnqophiso omtsha, kodwa lo muntu aphile njengomuntu olawulwa ngamagunya esibhakabhaka. Ike ukuthi lo muntu akawuqinqanga lo mnqophiso omtsha. Ukuba ucinga uba useza, ucinga uba ukwangoku usephansi kogunya esibhakabhaka okwangoku. Usalindile njengomuntu olinde ukuza kwaYesu lo wafikayo. Thina silinde ukubuya kwakho kwesibini nanje yena lo muntu usalinde ukuza kwakho kokuqala. Wathetha kwindawo yesu wathi ugqityiwe ebelithembisile wathi umzimba wami lo unikelwa nxa yethu. Umnqophiso omtsha lo osegazini lam. Asedwa abantu kumaHebhere nomyolelo lo awuqiniselwa xa ngaba kungefanga lo nto benenzile. Wafa lo Yesu wenzile lo nqophiso. Lo myolelo wafa ukuze igazi lakhe libe lunqile liqinisele lo nqophiso ube i-effect uqale ukusebenza sibe kuwo ngoku. Siphile njengabantu abakulo mnqophiso weJerusalem ekhululekileyo. Okwanamhlanje kuyashunyayela nje. Intshumayelo inika inkuthazo yokuba makahambe uyifunda lo. Hambe uyifuna uThixo ngokuzenzela athandaze uyamworship amnqule ade amthile nezinto nzulu. Intshumayelo angenza loo ndawo kuphela.
ngekamnike yonke into yanele angathele ngokuqoqisa ukuze abe nokholo lokuphila olomnqoqiso abe mkhulu kunendlela. Okay, masiqhubeke sithi verse 26. Verse 26. Kuba ngamaxesha onke enisuka uba lisidla eso sono, niyisele loo ndebe, niyakwazisa ukufa kwenkosi ide ifike. Ngamaxesha onke enisuka uba lisidla eso sonka, niyisele le ndebe, niyakwazisa ukufa kwenkosi ide ifike. Oba ndithenga abanamda kudla isifo senkosi. Kaloku ndifaka babe nomdla kwisifo senkosi ukuze bakwazise ukufa kwenkosi ide ifike. Sinonoxanduva loba sivakalise ukufa kwenkosi ide ifike, sishumayele ukufa kwenkosi. Athi ngoku bazobuza abantwana benu uba lintoni elisiko kuni, nize nithi nini. Nizoqhubeleka nina nivakalisa uba uYehova wakhulula wasindisa ubawo e-Egypte xa ebulala amazulu waseEgypte. Nasiqhubeleka nivakalisa le nto nina oko nisidla oku. Kodwa ngoYesu Kristu uthi ngamaxesha onke nisuka lisidla sona, nisela le ndebe, nivakalisa ukufa kwayo inkosi ide ifike. Funeka abantu bazi uba kwafa uYesu wayefela ndebe. Abantu bokuqala besifunda ngabo ubaleza ntokana abanalo uthando abantu. Kutheni bengenalo uthando? Yile nto abanamthetho. Ngenxa yokuba kwakuthatha umthetho uphola uthando nje. Ithi phaya bavile koko eSodoma. Umthetho that is emaculo eBhayibhile ayingaphakathi kwikeya, phezu kwikeya kukho into kuthiwa yilesi sithi, kuthiwa yile sisihlalo senxebano, ngazithethe ngolo hlobo. Phantsi kwesihlalo senxeba kukhona umthetho, akukho inceba kungekho umthetho. Ngeke umazi kuyamdinga Yesu Kristu ungazazi uba woneni, ungasazi kunesono. Ngeke uzazi kunesono xa kungekho umthetho. Funeka kubekho umthetho uze uzazi sono. Ukuze kubulele kuthini nanti umthetho kuthiwa uyakhondena nje. Umthetho wayikhondena intombazana eyabanjwa iQekeza. Yazi loo condemnation yayibamba iqoqodisa intombazana. Loo condemnation yayigrupa kuthiwa ngabaFarisi. Yayisa phambi koYesu umangalela imkhondela intombazana le. Umthetho wenzelwa ukupruve intombazana uba ingumonyona, into engayenziwa leyo. Ngoku iyazazi ifana ukufa nxa yomthetho yenzelwa inceba kuthina. Yaze yayazi inceba laa nto yenzelwe kuYesu. Athi andikukhweli, hamba ngaphinde wona. Uba kungekho umthetho ungazibona inceba laa ukuthi andinanga mntu nje. Ngenxa mthetho sothi uba wonile udinga inceba laa. Kodwa abantu xa bengasazi isono sabo ngeke bathande. Uthi uYesu emenzela umzekelo, esenzela uSimoni umFarisi emenzela umzekelo. Uthi le nkosi le yayikweletwa ngabantu imali, abanye beyikweleta nge-500, abanye beyikweleta nge-50 omnye. Waze wayikweleta kuba bengakwazi ukuyibhatala. Abuze uba ngumntu ozomthanda kakhulu lo mntu. Athi uSimoni ngulo oxolelwe kakhulu, ngulo ityala lakhe belilikhulu. Ukuba ulazi ityala lakho likhulu kuthile, ngeke umthande uThixo. Ukuze ulazi ityala lakho ukuba likhulu kuthile, ngumthetho ozokuxelela lo mba lintoni ityala lakho. Kodwa xa uphasa umthetho wangabikho, awuzuzazi uba umonile uThixo, awuzumbulela uThixo ngenxa yoYesu, awuzuba nako nokumthanda uThixo. Xa ungamthandi uThixo awuzukwazi nokubathanda abantu, awuzukwazi nokuvelana nabo. Kodwa uyalazi ityala lakho uba likhulu uzomthanda uThixo. Emntandeni uba kuthi uzobathanda abantu bathanda ngekwazi ukuyinyamezela into endisenzela kubo. Ngeke udle unike balambele, akwazi kuyenza leyo ngenxa uyabathanda. Awunabo uthando nje nxa kusilibetheno sakho uthi uPetrosele wendawo. Ithalenta elikholeleni nengeza isidima nothando lokuthanda uThixo nalokuthanda abazalwane. Uthi into ongenazo izinto uyimfama, ulibele khona lokuzona zakho zakuqala. Iyenzeka le nto. Umntu asindise avuye abe nalo nothando kwezi abantu ndiyamthanda ngokuthixo ukuba uyixolele, but akungalibala. Once asolibala isono sakhe liyaphela nothando lakhe. Akasamthandi uThixo, akasamhloniphi uThixo, akasamquqela nebaba sathandazi, akasakwazi ukubathanda abantu. Ulibele izono zakhe ezaxelelwe kuzo.
abazalwane ababalibele izono zabo bayibile babangaboni phakathi uthi ke ngoku xa nisidla esokanisele le ndawo lendlela niyabazisa ukufa kwenkosi ide ibuye xa kusazisa ukufa kwenkosi izobuza ukuba yafelani inkosi imali isiko liyintoni naboni umbingelelo lwepasika kuye uthixo waba sisisa izinto bawo uthi okay nazisa ukufa kwenkosi yayifelani inkosi nanto ithuba lokushumayela lokuhambela yayifelani inkosi yena bathi nasasonile sasingazukwazi ukuyilungisa lokho uthixo uthixo wethu uthixo wenceba noba banoxolela uqeqo nesono nobugwenge kodwa kaninzi msulwa unalo ityala akathi onalo ityala ngayo unalo ityala akathi awonanga wena bayakusukela uthi andikugwebi hamba ungaphinde wona uthi uthi mandingaphinde noma bendonile yesu buyonile kanjani ungandigwebi baba lo nento inyaniso uba wonile uba abantu andikugwebi ndixolela uqeqo nesono ndakuxolela ndikugwebi kodwa ndininzi imsula unalo ityala unalo ungaphinde lenziwa wonile okay sasonile wengazuthi uthixo okay mandivele ndithetha kuba kunanga uthixo ithi ngaye izigwebo zakhe zibubulungisa nenceba okanye ziyijustice ndinesu ziyinceba nokusesikweni laa ndawo ithi justice okanye okusesikweni ithetha ukuthi akazikwenza ngathi akulunganga kusonile akazibetha ngoshiki kufuneka egwetyiwe onayo andithi umphefumlo nafuneka ufile andithi okay waphinde wathi kubesithanda wanikela unyana wakhe ukuze singathabalani nxa isono zethu kungabikho funeka sibulala nxa isono zethu makufele xa ngasibaxelela izindawo zobana wafele izono zethu kulapho bona bazotsho bamthande uthixo khona bakwazi nokuthanda abazalwane basogqiba bakholwe kuye besibangakholwa kubo kuba bona sebezazi uba bona uba kunokugwetywa ngezenzo zabo bangayesikuqwetha kodwa bangokugwetywa ngokholwa kuyesu kristu bangaya ezulwini ukhona umntu apha kuthi ongathi ngokuxa kunokugwetywa kugwetywa ngokwemisebenzi ayezulwini kuthathela isibeka kucima ukuthi wayenza kukumamisa ukuthimisa ukuthimisa kam velani thimishe phamla ndingatheka ndile ngaphakathi ezulwini singa-aproacha kuphela isihlalo senceba singasondela kuphela kwisihlalo senceba kathixo sigwetywe ngokholo kuyesu ilindele ezulwini kukholo kuyesu le nto ufuna ukuvakalisa ukufa kwenkosi yayifelane nkosi yafa kuba sasonile thina kwafuneka kufe umntu yathi kosofela kufe nendaweni yakho xa seyifile le nkosi akusaziphinde kufe umntu afele isona sesifele uthi apho kukho inkolelo lozosuka kusekho idinge lakho engayisona jonga ndalo kuchapter 10 ngoba ukumayedela so uyesu sesisitamba kuthelo sozosona zethu wafela zona izo so kufuneka ngamaxesha onke siyidlale indebe sisisela nesisono sisela le ndebe sidle isisono yonke le nto masiyenze sivakalise ukuthi ukufa kwenkosi yayifela inkosi yayifela izono zethu kubeke saqhubeleka sisidla qho isono siremindwa sikhunjuzwa qoba inkosi yafa yafela izono zethu uyakhula ukumthanda uthixo xa kukhula ukuthanda uthixo kukhula ukuthanda abazalwane kuyakhula futhi nokuthembela kuye Yesu ukukholwa kuyancipha ukuthembela kuthi xa sikhula sibona sona sisela nabantwana yiyo le nto zingo ngamaxesha okanye sive sonke niselele ukwenzelele ukundikhumbula masiqhubeleke sikolo verse 27 ngoko ke osukuba esidla eso sono ayisele indebe yenkosi ngokungafanelekileyo ngoba netyala lomzimba negazi lenkosi odla isono asele le ndebe ngokungafanelekileyo
ngoba netyala legazi nomzimba wenkosi. Ngotheni ongafanelekileyo? Ngotheni ofanelekileyo? Ofanelekileyo ngovumayo uba yena wona wophindiswe kathini. Usidla eso songo kuba ikhumbula inkosi yamfela. Ngophi ungafanelekileyo? Ngocinga uba yena unanga akadingi uxolelo, adingi ukholwa kuYesu. Udla ungafanelekanga kuleyo. Uzoba netyala lalo mzimba othile kuba uxatyisiwe kubudlelwane wena nje. Unetyala lokuxatyiswa komzimba. Kunjalo. Verse 28. Makazicikideke ngokwakhe umntu, aze ngokunjalo adle kwisonka eso, asele kwindebe leyo. Umntu ngezozicikida ngokwakhe. Umntu ozaziyo ukuba uyayamkela inyaniso ukuba yena ungubona. Wona. Nguye ozazi ngokwakhe uba uyakholwa nakuYesu. Asimazi thina. Nguye ozazi ngokwakhe uyayamkela nale nyaniso yalo mzimba leligazi. Uzazi yena. Makazicikide. Akho badlele isonka esi asisele ngendlela. Kubalele. Verse 29. Kuba lowo udlayo uselayo ngokungafanelekileyo uzidlela aziselele ukugwema, engawucaluli nje umzimba wenkosi. Nangu lo muntu ungafanelekileyo ngulo angawucaluli umzimba wenkosi. Uye lo angafanelekileyo. Ngotheni ongafanelekanga uba makudlele umzimba? Ngulo muntu lo besenza izantlukwano. Ngulo muntu ungaphilanga kakuhle throughout the week. Apha evekini. Ngulo ongawucaluli umzimba wenkosi. Ngela xesha besenza izantlukwano le nto engawucaluli umzimba wenkosi. Ngela xesha besenza zonke izinto endlu kaThixo le nto engawucaluli umzimba wenkosi. Ngoku seyicacisiwe ngole nto yalo mzimba wenkosi. Uyawucalula ke ngoku. Ukuba seyicacisiwe le nto sithile akakawucaluli, lo mntu lo akafanelekile ukuba wamkelekile. Yintoni ebenziwa ungafanele ukucalula lo mzimba? Ayikuba kuphile kanjani. Okuphila kanjani kwakhe bekuthetha ukuba akawucaluli lo mzimba. Ebesona kuba enguboni. Ukuze ke ngobalungisa kufuneka aqala belilungisa. Uzobalungisa ngalo ngokukholwa. Makacalula umzimba sonke bajonge uyakhula kuwo. Uba uthe wakholwa uyalungisa. Ukuguqula igama lalo. Ukuguqula le nto bekade eyiyo engacaluli la mzimba engakholwa. Ibimenzi bangafanele uba makadlela mzimba. Uyazazi ngokwakhe uba uyaguquka nakulo mzimba lenayo. Uye yedwa ozaziyo, uye ke makazicikide loo muntu. Okay. Ithi iBhayibhile ithetha okwenzayo okulungileyo ulilungisa kuba elilungisa. Lo muntu wenza ukulungisa ngulo mntu ulilungisa. Ulungisa naye kuba elilungisa. Lo mntu wonayo ungumoni. Le nto yokona uyenza kuba engumoni kwayena. Yintoni ebenze uba ube ngumoni? Le nto akakholwa. Yintoni ebenza belilungisa? Le nto uyakholwa. Once akholwe ngolilungisa, ngenxa yelilungisa uzolilungisa. Shola miwana. Okay. Asiqhubelele sifundo. Verse 30. Ngenxa yoku baninzi phakathi kwenu abaswele amandla nabayililweyo, banele nabalele ukufa. Okay. Ekuqaleni ke kuthethwe ngokuceba kwesenzo sabantu. Into xa uyibona isenziwa ngumntu ikwileveli yakuba ngoyicebe ngoba iyabonakala le nto. Izawuceba ngumntu ngoba ibonwa ngumntu angithi. Kodwa le yokucikida lomzimba ibonwa mntu izokwenziwa nguThixo. Xa bakugweba abangawucikidini baba nobulwele umgwebo kaThixo lo. Kuthixo ongayincumile. Asimazi thina lo. Asimazi ngoba lo mntu uyakholwa uyiyo le nto athi uyiyo. Asikwazi uyazi loo nto leyo. Kuthixo yedwa uyaziyo othi ngaye ungumazi wezinto zonke nomlinganisi wezenzo eziyincamisa.
uThixo yedwa zaziyo zonke. Thina ke sizamazi sithi uyiyo le nkonzo ukholwa le sifo lwani. Kodwa sathi xa sibona izenzo thina sikhalimela isenzo esi singambeleni nale. Kodwa eyokholo yona yaziwa nguye, yaziwa nanguThixo. Ukuba ayikho njalo uThixo uzomcela kube khona ke ngintoni ubulwele nokuswela amandla nokufa ngumgwebo kaThixo lo. Ikalile le nto xa ngaba ephika lo mntu okay bengenzile into right bazomkhalimela abantu xa engafuni ukufa ephika ukulevela kaThixo abantu mhlawumbe nje usile uzoqhubeleka ambethe emohlwayo ngobulwele uthi kuyatheka usukuyobe uthi kuyatheka nongayinela eyi-1 nangezimo ziyatheka uthi ngelizwi nangamaphuba nangobetha nangemfazo simakade emzimbeni. So yenye ilevel ke ngoku sekukhululeke sebethwa emzimbeni ngomntu. Ngale kwathethwa ilizwi ukhanile isenzo sakhe esebe senza lesibona sona waphila. Kudlule ngokulevel yabantu. Kama ngaze ekukhaleleni kwakhe aqhubeleke ngakholwa lo muntu abantu bakhalemele isenzo lesi eyokholo iphanga phakathi kweyaziwa nguyani aqhubeleke ifeyika uzodadinga kodwa uyifeyika kuba uzosuke kuphela amandla kanti uThixo nika amandla uThixo ligwalayo lefeyika abe ngumlwele lo avela afe nokufa uThixo uyamveza uba bengakholwa lo muntu. Isikolele sitsho Verse 31. Kuba xa besizicalula ngesiba asigwetwe. Verse 32. Kuba xa besizicalula ngesiba asigwetywa. Nandiphinde kanjengele nje. Ukuba ezasekile bezizothi xa ngaba kungumgqibelo okanye ungecala lomini kudinwa bahlangane ngathi uhlangane serious uthathwa ngokuba sihlangene njengamini kaYesu uzoba khona phakathi kwentebelo wenanga nangokusi bayi-3 akuyenzeka umhlangano omkhulu uNkulunkulu ukuze kube khona uThixo nangokusi bayi-3 apha kwisebe uThixo ukhona ungowenanga bayenze yonke le nto efana bayenza. Xa sihlangana apha kumhlangano omkhulu bengafika khona ukufuneka mabaguqulele. Siyaweshipha apha kuweshipeke le nto intima makube kunto makaguqule. Ukho umntu efana uyaguquka siyagwetywa nxaba asizicikidanga asiyenzanga into efana siyenzile. Oyena nkonzo yile yokuhlangana bonke zonke zisenzo. Phaa ezidwentini yinto nje funeka siyenzile. Xa ngaba futhi sinalo nento sokuyenza. Kodwa kuthi uvunyelwe ngo-10 ngo-10 umuntu afika ngo-11 omnye ngo-12 aphinde aphume phakathi futhi enye. Uzoba khona ingxaki efana zilungiswe phaa zangalungiswa zizovela apha zilungiswe apha kubekho umntu ofuneka aguquke apha into efana ilungiswe phaa. Ukuba besizicikida nebasikwele uba umntu phaa endlini yakhe bezicikida ezezendlini yakhe bengazuxesha efika apho kunenzeka uba makagweke lo mntu. Ngoku bahlangane nokugwetywa abantu ngenxa bazicikidi aba bantu. Xa behlangene nje funeka kube khona okuguqukayo kuba aba bantu aba uThixo usecaweni kubo phantsi ezindlini zabo leyo. Kodwa aba kuthethwa ngesimo aba bantu fana bahlala phantsi ezindlini zabo apha. Kodwa bangathatha izinto zabo bazozivela apha ecaweni apha eholweni badele indlu kaThixo wena. Uthi ke ngokuba belizicikida ngokubhekisele ekhulekweni phezulu uyazicikida ngokubhekisele uyakholwa ukuba inkosi lena yafela izono zakho. Uyakholwa uba wena bungumonela kuyo. Uyakholwa ke ngoku ukuba lo mzimba lo wabethelwa wena izono zakho neligazi eliyakholwa uba lingumnqophiso kumtha. Uyakholwa nakulo mnqophiso unomnqophiso nanothini. Ikhona ke le nto yokuzibophelela yeyisa kakhulu laa nto leyo ayizomthatha uzoyikeka nayo. Ya abantu bayibakhulela ukuzokuthiwa yi-accountability le yokwazi uba kulindeleke into kuwe kufuneka uphendule emntwini. Yeyibeka kakhulu loo nto. Abantu abafuni umnqophiso bazothi Moses lo Thixo makathetha apha kuwe nazimane lithi asifuni uba nomvelana nalo Thixo.
bazotona amna ndifuna bandele izandla ndiphile nandifuni nawo ukuba nenqophiso nakuthini uthi uyakwaziyenza le nto uyabaphilisa bongenxa yenceba yakhe kodwa ufuna ukwenza inqophiso nabo ukuba wena unomnqophiso notheni uyayamkela into uba alakazilelo mnqophiso omtsha nguwe wedwa ozaziyo uyazicikija ke ngoku ukuba uyazicikija ke uzawusinda apha emgwebeni kodwa uba uzicikija ucikija yiyo inkosi bukugwebe isigwebo senkosi bobululelwe ke nokuswela amandla nokufa ngumgwebo kaloku uthi uba besizicilijayo eba sigwebo okay Verse 32. Sigwetywa nje ke siyaqeqeshwa inkosi ukuze singasilelwa phantsi ndawonye nehlabathi. Okay. Lo mgwebo ke nawo ayingono ukusithabalalisa kuba lo Thixo wethu unengcinga ezilungileyo ngathi ezingazizo zobulili njabalala kodwa zezoxolo ezokusinika ithemba ngegama. Nalo mgwebo ayingono ukusithabalalisa siyaqeqeshwa inkosi. Ifuna singasilelwa phantsi ndawonye nehlabathi. Okay, masomidele umgwebo ozenza ngayo izinto. Kugwetywa iSodom neGomora. uAbraham yayityhilelwa lo kuba kugwetywa iSodom neGomora athandaze ekhunga ngabazalwane abaseSodom ababalungisayo. Esithi kwakufumaneka abalungisa bayizawutshalela la dolophu abalungileyo bathabalale nabangalungisi. Ngelithi wayiva loo nto leyo kodwa ke elinana welikhungela zange lifumaneke. Kwafuneka abambalwa bangalenza le nto ethethayo yatshatyalaliswa iGomora kodwa kwasindiswa kuphela amalungisa la. Yazi amalungisa aphila asinzwa kanjani? Ngenxa yoba la malungisa la ephila ngendlela erayithi umgwebo wawafumana esendaweni erayithi. Ithi ngolota xa ufika lo mgwebo wabona amadoda amathathu ewabona uba futhi abantu ngabaphambukeli abo bantu balapha so abanandawo yokuhlala apha. Wahamba wobahlangabeza wabamcenga uba bangene endlini yakhe kuba wecinga uba bakhuselekanga uyayazi indawo yakhe uba ingcolile wabangenisa endlini yakhe. Ngale mini umgwebo wakwenza ukulungisa into wasini abantu bazogweba ezinto zizogweba wafika zamkela endlini yakhe zamnika ilizwi loba yena makaphume nedolophu yakugweba. Masithi besifi abo bantu bazogweba le dolophu bayifike yena ephila njengabantu bale dolophu wayezothabalala engazofumana ilizwi kaThixo ethi makabaleke kula dolophu. Wayezosingelwa phantsi ndawonye naba bantu. Ngoku ithi inkosi apha iyasiqeqesha njengoba masiguquke ukuze singasilelwa phantsi ndawonye nehlabathi singavelelwa zintlupheko ezilindwe lehlabathi ezizovelela ihlabathi ngemini yokubuya kwenkosi. Ithi xa ukubuya kwenkosi kunje kunalaa nto kuthiwa yi-rapture. Laa nto ithi i-rapture ngumgwebo wamalungisa. Ithi izothatha aba bathembekileyo. Ithi ke ngokuthandazana nina ukuze libalele ukuthini kufanele ukuzibaleka iintlupheko ezizayo. Xa ibuye inkosi izoba rapture izothatha aba ithi bafanele ukuzibaleka iintlupheko ezizayo ibarapture ibathathe ukuze abashiyekileyo bengathembekanga zibafanele kakuhle ezantlupheko. Kuthi ke ngoku inkosi nje inigweba nje yaniqeqesha enzela uba ningasilelwa phantsi indawo ningagwetywa nehlabathi ningakhondeliwa nje nehlabathi. Okay, ndiqhubelele. Verse 33. Ngoko ke bazalwana bam, xa nihlangene ndawonye ukuba nive, lindanani. Okay. Xa nihlangene ndawonye ukuba nive, lindanani. Be considerate. Sentsho cinga nangomzalwane wakho, sucinga ngawe kuphela. Sukwenza into ekholisa wena. Izabuyela endaweni thina qinela nakwezi zabanye abantu izinto siqinela kwezi zakho zodwa. Mabangashiyeki abo bantu bangaze babuza khona uba uphi uAbel uthi ngawe ngumceli kaAbel linganani. Aba bantu babalulekile mina uyakuyo uyanabo bafuneka phaa linganani xa lithina hlangana. Makaxabiseke lo mntu ulapha ecakwakho kuwe. Makaxabiseke umzalwane wakho kuwe. Ukuba wenze kanjalo inhliziyo yakho ithanda inhliziyo kaThixo okanye unenhliziyo kaThixo awunangqiqo undi kaKristu ukwana nenhliziyo kaKristu. uKristu lo wayevelana naba bantu
ukuze uThixo imfihlo zakhe, i-confidence yakhe, ucweyo lakhe lube kuwe, akutyhilele ngomnqophiso wakhe. Kuba unjani wena ucinga ngaba bantu? Nawe sizawuseva isidlo senkosi. Uba khona umuntu ongasimswanga ehlela apha phantsi, uzawusukuma lo mntu lowo aze ngaphambili aze kwamkela uYesu, ekholwa nje uba uYesu wasixolelanisa naye uThixo. Ootata ke bazawubeka izandla bethandaza uba uThixo ammeleze, amnike umoya wobulumko, amtyhilele kakuhle uYesu, amazi kakuhle, kwande uba balo kuye nokulungisa. Nawo sizawuthandaza sibulela ngenxa yesidlo senkosi. Bawo siyabulela ngenxa yoba wena Nkosi uthanda ukusiprovayida. Uthi ngabamthembileyo uThixo nabamoyikayo abasweli balambe nangokwingonyama ezininzi ezisilambe zona. Wena uprovayidile unyana wakho ukuze abe sisicamagushelo sezono zethu. Nawe namhlanje sikhumbula Nkosi lo msebenzi kwanalo thando lakho. Sibulela Nkosi nangale provision yaso isonka nayo le ndebe. Sithi Nkosi siyayisikelela, siyiseta apart, sithi ngayo siyinikela kuThixo, siyiselela usuku lukaThixo nokukhumbula yena uYesu Kristu inkosi. Siyabulela lawo. Amen. Suba ikhusela la Yesu